Ole, Daina, nangman Jesu Christa chu kahuhhingpu ahin, chule kalengpa ahi. Jesu Christa kadingin athin, athoukit mong tia naphondoh toh lhonin, tuni hin Jesu Christa a tahsan a Pathen in phattheina boh a, hiche hi Pakai lenggam khantousah dinga, Pakai toh hinkho mankhom dinga phattheina boh hita ngei dingin keiman Pa, Chapa chule Lhagao Theng mina nangma hi tunia baptisma kabol tan ahi. Lucy, nangma. Nangman Jesu Christa hi katahsan in kahuhhingpu ahi tin, chudungin Jesu Christa hi kadingin athin athoukit mong ahi tia natahsan dungjuiyin, tuna hiche tahsan hi mangcha a Pakai chekhom kilhonkhom a ama nungjui jing kadinga, tuna hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina keima Pakai lhacha Vengthemlal in baptisma kabol tan ahi. Molso na. Molso, nangman Jesu Christa hi kadingin athin, athoukit e tia natahsan a, Jesu Christa hi kahuhhingpu ahi tia natahsan dungjuiyin, Jesu Christa tahsan a, ama mithengte natoh tohkhompi jing dinga tunia hi keima Pakai lhacha Reverend Thangin, Pa, Chapa chule Lhagao Theng mina baptisma kabol ahi. Hichun nangman Jesu Christa hi kahuhhingpu ahi, chule kadingin athin athoukit mong e tia natahsan dungjuiyin, keima hiche Jesu Christa nungjuina a nahin thum keiya pangdet dinga, keima Reverend Themlal in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina baptisma kabol ahi. Tuni Thadou Veng houbung a baptisma kibolna a baptize chang ho, Reverend T Singson khut a baptize chang ho mo hi ve, kipa ume.